Bonjour, Salam alaikum. On est le 18 janvier. Habit nahdalkom al gaz de schiste. Gaz sahri, khafarti had l'okta, mais alors il y a bizarre, fait zahir, et ça se comprend. Yani, tawa khatira. Bon, qaddam rohi, yani, abdelkader sa'adallah. Je suis docteur en géosciences. خدمت في الجزائر في الجامعة قضيت من 65 حتى 94 خدمت في كل جهة الصحراء لوغار الأطلس الصحراوي والتل لو نور وخاصة في بلاد القبائل لا غروند كابيلي ومن بعد كي جيت هنا لانورفاج خدمت من 96 حتى لدرك بون جي اتودي دي ريزرفوار لي ريزرفوار يعني مخزن الحجرة اللي يكون فيها البترول ولا الغاز يسموها اون فرونسي ريزرفوار بون J'ai étudié des réservoirs en Norvège, au Danemark, en Angleterre, l'Italie, Qatar, l'Irak, l'Iran, le Yémen, l'Arabie Saoudite, le Kazakhstan, le Vietnam ou le Trinidad et Tobago. Bon, des rassades, quand j'ai été en 1999 درت دراسات للشركات كيما بي بي كونوكو فيليبس بيرسك نورسك هيدرو بي جي اس بيرترا سعودي ارامكو شال ستاتول تاليسمان دينو ارال شيفرون غازبرون فرام اي كاوسي كويت صح لا غالب ما درتش السوناراك راه تفهموا علاش ريزرفوار لي ريزرفوار سي الحجره اللي يكون فيها البترول خزان ها هو واحد نقربها لكم تشوفوا تشوفوا سا سي ان مورسو دو ريسيف كي الكورال C'est des polypiers et si vous faites attention, vous voyez des petits trous que tu vois mieux, mieux tu vois rien, rien de rare. Rare, quand il est couvert, je viens ou finalement seul ouvert, tu vois, belli, en fait, quand tout le rare, on passe le mal à l'autre. Hadi en français, ils disent là la porosité. Ou la perméabilité. La porosité, c'est le frère. Les fait le hajra, ou le frère, il peut être marqué par le pétrole ou le gaz. Ou le ma, ou la cage, il peut être marqué par le Ou la perméabilité, il y a un pétrole qui est dans le gaz ou le ma. Il peut être le gotra, le gotra, le tasse, le malchra, le chorjo, ou le gotra, le trapté. C'est la perméabilité, on peut la mesurer. هاي نوع وقت اخر تاع هذا هاديك شو كي نحك هكا يوليك لي لاكري هكذا هادي سا سي التشولك سي لاكري سي ان تري كرون ريزيرفوار هنايا في النرويج سي الايكوفيسك بصح تشوف الغيران غير صغار حتى لداخل كل شغل ها واحد النوع كل شغل تقول الخبز مثلا كي المطلوع شو غيران هادو اللي فيه هما اللي يكونوا معمرين هادو سا سي دي بون ريزيرفا كلاسيك وكاين لي شيست ها هو واحد شوفو كي مزير ها سي
comme de l'ardoise. غير الاخر كان كلمة لون معمر قابي وهذا كي الزرع ولا كي خبز الفطير كي تجي تشوف ما تبان حتى ثقبة اللي تتحمر بالغاز ولا بالبترول. باش بصح كيما هادي باش تشوفوها كي هاك بالعين ما تبانش، بصح كي نحكمو آلة الميكروسكوب نلقو بلي هنايا كاين، بصح تلقاها قد الراس اليبرة. شوفو هاد اليبرة ماشي هاد الراس الأحمر، الراس الآخر قدها يعني غير صغيرة. باش تخرج الغاز والبترول والماء اللي يكون فيه هادي خصك لازم مهراس، خصك ترحيها عادة تقدر تخرج منها هذيك القطرة تاع الغاز. بصح كي تكون فيه كاع البير خاطر يديرو الفوراج حاطين حتى كيما بالنسبة لمجهة عين صالح بتدو 3 كيلومتر بروفوندور. كاين واحد لا تكنيك كي كونسيست ا كاسي لا روس، خصك تهدمها، اون لابيل سا لو فراكينغ ان لونغلي، يعني ديتروير لا روس. اي بيان سور اون لا ديتروير مون في سكون ابل ان كاتاكلاس كاتاكلازيت. هاي واحد راكو تشوفو، هيا قاع الحجر البيضاء الأصلية مكسرة قاع، وهذا اللي كحل هذاك كلي شغل مازالت رابطة بيناتهم. هيا نوع واحد آخر تاني، كيفاش محسوب الحجرة تتهدم؟ هادي عجبتني درتها كرافات بولو طاي كما يقولو النوبلي. هوا نوع واحد آخر تاني وين La roche a été cataclasée. Ça dit, ça c'est une cataclase de la roche de façon naturelle qui mettra dans la terre. Ça va nous faire un peu de la roche qui est sur le hack. On bat casserette. Il y a des fractures, ça c'est des fractures, mais qui ont été remplies par du quartz. Elle dit tenez ça en profondeur. Pour ça, je dis là, cette note à l'haja, le schiste, il faut le détruire et on utilise le four, on pompe de l'eau. Alors il faut faire un forage vertical et après, à une certaine profondeur, كي وصلوا مثلا زوز ولا ثلاثة كيلومتر بالنسبة لمجهة عين صالح يعاود يروح اوريزونتال هكذا يروح عدة كيلومتر. انا اللي درستها خطرة الفوراج راح 12 كيلومتر هكذا اوريزونتال، معناتها كي يوصلوا لهذاك الشيس يروحوا مجهة ما على باليش بالك 10 كيلومتر مجهة أخرى كيف كيف مجهة أخرى. ومن بعد يبون بومبي لو بور كري اون بريسيون بور كاسي لا روش. دونك ا دو تري فورت بريسيون ايز انفوا لو اي ايز انفوا دو تري غراند كونتيتي دو. اون بارل دو 15 à 25 millions de litres d'eau par puits. Bon, il y a des risques. Yani, l'exploitation a montré de par le monde, des risques catastrophiques. Ce n'est pas des risques uniquement d'argent. Les risques, c'est la pollution d'allemand. Le mal est le continent intercalaire terminal, ce qu'on appelle la Napalbien, les réserves d'eau, le mal, les
جاي الفوق. يقول لك لي فراكتور ما يطلعوش حتى مليشيست اللي راهم في بال السيلينيان ولا في الديفونيا ما يطلعوش فوق. هذه غلطه كبيره، لخاطر كي تهد هذاك لي فراكتور كي تدخل الدخل في الشيست، لو ريزو دو فراكتور كي با سو كريي الداخل ان فان دو كونت دون سي كاتاكلاس، سو ريزو دو كاتاكلاس اي فا اريفي جوسكو توا. Le toit des schistes. Et là, il passe à l'autre formation. Quelle est l'autre formation? Si c'est les schistes du Silurien, c'est le Dévonien. Si c'est le Franien, c'est du nouveau à l'intérieur du Dévonien. Le Dévonien, les grilles sont déjà fracturées. Donc, le grand danger, c'est que il rejoint un réseau de fractures qui existe déjà. Et c'est ça qui fait que les produits, parce qu'on injecte de l'eau avec des produits chimiques, avec du sable, etc. Et ça va contaminer les nappes de l'Albien qui servent de réservoir potable pour toute la population du Sahara. Alors les accidents. Les accidents, bien sûr, il y en a eu. Il y en a eu en Algérie, on en connaît, bon, mais alors je suis bizarre. Donc, tu m'abattes. Il y a eu un accident très, très, très grave à Ouargla. Ouahet, c'est lourde, avec le bassin, le gisement de lourde le Bagel, qui a été détruit. C'était le deuxième gisement d'Algérie. Je connais pas les détails parce que les informations de son attrac, ben je me demande il y a quel caractère il a dans le zin ou il est dans le zin, donc matour ou la voilà. Bon, nous sommes à quoi parc ou qu'un haut par taoui avec film j'ai tout là c'est à dire nous réel comme parce que tout cas il ben satellite. غادي نوريها لكم بالعقل برك. هاكو تشوفوها، روحوا الارث جوجل، راه تساير قربوا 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 نروحوا هايا هايا تزال هنا الفوق بون نحو قحدو خضر هاي حسيب سعود هنا ورقلا وهنا هاي كي تقرب تزيدو نقربو J'avais Hafro en 1978. Kulchi Rak, Wulat, Kulchi Tah, Wulma, Talal bien, il est touché. Bon, comment ça s'est passé, etc. Je ne connais pas exactement, mais ça a fait, c'est un trou qui fait presque un kilomètre de diamètre. Bon, donc les accidents, Kaimin. Pas nous dire qu'il n'y a pas de risque. Voilà, je vous remercie.